hini ko. Di mo ajo 8:30. Hem nangkele-i thu ke 9 o'clock. Jo guys atum, neli osomar aphan lang tha ke-i thekthe he, pamimi paphuphu. Alangtum pamimi paphuphu lo keme kejangsi. Lasi alangtum thorthe ako neli abang ke ha anchot pamen-etlo, kam dam nangji mati di, lasi an menlo ma menme ma pu checheck damlo. Pare han ta menlo ma menme ma pu chelang damlo. Guys atum, lasi han ta menlo, an ta menlo, non han an kapangsam ako neli abang ke hedi kopisi keklem ma pute chu jingsok bompo mane, kedampo aphan hedi osomar thorthe ko chiridi-etlo neli asi. Choi pe chingthang-et jat-et pa chu chingsoklo jalo. Mo osomar amek aphrang ketong-ik the, choi pe lo ma kachingthangji, an lo ma hala tiffin along kachethapji, anparke choi lo ma kachingchoiji, lasi hedi osomar thorthe ako ako si neli abang ke hedi, lang chonglupo, rekeng chingroi thai jat thai chu chingsokpo jatpo osomar thorthe ako ako lasi. Non ke ne chung ta hedi chingsok tang-et et lo mati di guys. Non abang ke hedi kopilo ma pulote hedi tiffin along an chethap ponpo. Ha sai ahem hedi an chepondedet titilo, athe nelitum ke hedi room kevang un-edetlo helo, o an ta khorpik mati di, lasi hedi la de la heni hem asor isi neli isi lo de guys atum, an cheponpo, netum hadak si an chodampo. Athe vangver damver un ke osomar atum aphan ta hedi tekang nangkokji mati di, lasi. Akhai lo do pusung pik koson jo, nanglitum tang theklonglo di kesung an ta horbomlo, pupu ta an horbom bompo. Kopo lang de keduk atum put hedi jodi kosto pik nahok do puno hedi osomar an de hedi bihek bihek hem chetekang nang keduk atum pu lason helo jo don marli atum ma guys atum. Ining arun hupete hupen ahut lahai la matha te an lahai ke hortang-etlo mati di don marli atum. Jo ne ke hedi non abang ke hedi jo lang an lagi hala isi abang an lo, isi abang an hem asor lo de guys, lasi hedi. Finally labang ke hedi jo de, an lahai abang ke hedi hortang-et, han ta hortang-et jat-etlo. Anparke hedi la, so olang ang oi tok po lang nangtum theklonglo ke di jo. Han isi ke ne hem asor isi ke ne lo, pare an ta kuplo, han ta kuplo mane hedi ingsam hoi hoi lo mati di. Ingsam sodak dak pu hedi, kekup hedi mo me ui hak apak ati ha anak lo ano mati di adap pen he. Ne jo. Ingti ta chepon chom de tilo, athe neli ke ingti chopik, hadak ke ingti long thai ave company arlo ke lasi. Jo la abang tiffin ako abang osomar atum abang bo choklo guys atum, di lapusi neli cheponlo. La plate si hedi ponplu betilo, arnivang ta lapulo tiffin ta chonami hedi poisa ta avedetlo guys atum, keduk atum pupo lang mati di ha. Lo finally neli ke hedi han an tang, han an hedi jambrong along chethap thai, bag along chethap thai lo keponji aphan, anparke ne osomar ta thurtanglo jo, anparke hedi alangtum hedi kethur pen hedi ala kebi abang ke film kelang pe ta hai ta oi ipin lang bye bye tho, labang nang ipidun laklo, film langbomsi, hala kleng abang ta bye bye tho nang ipidun bomlo. Sa pajun thai athai lo latum aphan hem pacholo jalo pachotekanglo mane osomar atum mati di. Mo an ke tame choklem thekthe churu thekthe mati di, lasi lo. Ne kedampo pu tho, nangchinghon un lang ma pusi chinghon serakot kedampo pu. La kebi abang bi olang nangtum theklonglo ke di di. Latum ke non si kethur lang, kethur pen chophir ajalo neli osomar atum hedi la ateng lo atum lapu ke. Korte bahini vet vetlo hem tekang kang naro sini sini. Lata lapulo latum bahini ke korte bahini lapusi juipo don marli atum. Polang mati guys atum di, keduk atum pati la hem vur pon choklo, ne pai ma room along la kadik ma kove phin pon thotlo. Mane ne ke hedi la guys atum di kove choche dum dum mati thekthe. Thamak bege choche la an chodet sa jundet ing-om hedi ne ke hedi kove cholong bek ne ne ke guys atum masi hedi. Ne vai atum aroom lake, ne pai ma dak si dokok mati di, laso room along nangvur pon chok si ne abang ke hedi. Kove phin pon batlo. Mane hedi ebe dokoklo, nahok le dono, rong le dono, akhai le dono hedi ne ke hedi phin pon bat ke ingtunglo ne ke. Athe ladak ke ajan le puno hedi kove abang along lelo hedi. Guys atum bang sitame hedi sophari kelong mati laso chichi sophari he. Lasi hedi kechonam dam damlo. Lasi kechocholo ne long abang ik diar ma hedi ne pai de hem si chophin pon batlo. Guys. Hapu ke bang ke cross lo de, ke pu bang netum dam tovar lo. Ke cross lo tovar. Tovar ke cross pen temen sedam. Tovar ajak dik omen chidi. Tovar ke cross lo si. Pu netum ahin hedi kompit. Netum ahin kom. Oh, company sama di netum klem dem ya. Finally guys atum ne ke hedi company along nangle-etlo. Hala ne jirpi nothong abang thu hedi phone chot mirlo pa arleng ta vangve pin lang jo. Itum si kevang paprang lo athe hedi pini kevang dap hoi mati di. Vang dap hoi polo pala hai pe pa-um krai lo ke keroi ne ya pe dolo roi ne pe dolo pa labang ta jodi pini akimi nangkejoin kevang amei hedi ne ponglo dak si lahan abang machine pipe la. Mo hala kethe vang matik ne abang hedi ne methang machine along chedamlo. Mane machine abang hedi nangpakek piju si chepakeng si ne nangdoi philo pa na kethe machine ta. Pare hedi hala ne jirpi aphan hedi kopisi neri kejong are ma pulote ne jirpi aphan kehang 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 lo. Hala hon nangpachon tha nangpachon tha phelo arjulongle ining sisek ong mane abang hedi thu joilo. Anparke machine along chingnipo choi peroi cholong anparke. Anpare hedi jo ato an tumi ajo he kebi tekang po ana lo dak kam klem rap per abang lake. Pinso aphan ana pusi hang. Lahai ape lahai ante hedi ne chebi vet vet lo anparke hedi keroi lo anpar hala abang kopisi ne lun lo ne jirpi lo de. Lake hedi la ne keroi tang ape hedi nangkechek dunpo lake. Athe hedi keroi tang ape jongsi chek chip pulote hedi mo hala dak checking along hedi checking along anpar mistake elo pu dak return vang-et mati di lasi di keroi lo pulote hedi check nangpo halahai nangphridun melo ka mistake parlo. Halahai ne roi thai jat thai lo pai ong pulo keroi tang. Lake kopi ape lo pu de di osomar aphan towel me pajangjang oso kong-er aphan hedi towel ape si keroi nam lam ke. Pada dak netum along kam klem rap dak dak mo netum lo tang. Finally guys, nelitum hedi non an kecho apor nangle-etlo. An kecho apor nelitum ke hedi baji isi mati di nangle-etlo. An kangchir ong ong mo pen hedi komantu si kecholongpo ma pulo. Adap tame hedi sata nangjun an ta nangcholo bonsitame hedi koson aja tong ne an kangchir chir he. Po matlo do thekthe detlo komantu si kecholongpo ma apor chelanglep det detlo pare di apor nangle chelong pare. La ne jirpi abang ta kopi aphan tong kevan ne de ne ta kopi aphan tong kepon ne an choho angse lo hala abang plastic pen piton na thit chok ne katherak lo video banai ri video banai ri thong jo. Hala ke ne jirpi aphan abang ke kopilo pulo di banda kobi alu ba hala plastic pen bor chok kethoi the. Para ne abang thangta avi an pen hipi alu si ba la ingti si kepon lo ne abang ke. Thangta hala abang e lothe he lothe dampre ali lothe sorry. Thekai lo de lothe li thoi the. Thoi the dampre si hedi la abang hedi kelet tang si kevan lo. Anuttin aphan ta lake ron kai pula pula ne nu hedi inut pinso so do dak sa ana kechudun. Hala abang mehang chepaklang ai he thori sumar lang therak ong ne ke tong hala abang ke. Hala abang ke hai hu bom jirpi abang hala abang therak ong pada pu bom. Ron do ron bom lo. Ne abang ke cholo kangchir lo hedi kangchir ong lo ko guys hedi kecho ma kecho lo. Hala aka abang ta ana chuang po pu kevang lo hala ke dak Tamil amonit hedi. Lake arloso aphan aka pusi hang nangji aka pa kopilo pu hedi aka aphan kete pulo. Hala abang ke ne jirpi abang so ke phone ke-ot bom lang la abang hedi. Jirpi phone langkhok pik mati di lake. Kepanglen pik ne abang kecho ketang pulo. Han ta cho-en bom cho bom lo ne abang kangchir lo mentus. Baji isi apor lo jo kangchir duk adap inar ke baji isi an lo kangchir duk. Ne jirpi aphan si chochor ma dali van. Chome chuno chinilo kejoi ma kejoi lo kecho ma kecho lo do guys. Kopo lang ante akhai lo kam chongda thai me songpik joi ke ke puni ke ta hang kong lo ke di. Akhai lo chongda hedi osomar pen hem asar pen an chorap pet longle. Jo ha company arlo si hedi an ta kecho nang nang arlo lo lake dak ke. Madu anuttin ta lo dak si hedi an chovan er itum abang hedi itum abang hedi abang po atok si hedi ka kecho lo itum abang he. Itum han chunu o mati han tun thekthe dan ke han chunu pikpik. Ke abang han chodundun lo ke ha abang arleng ke-ong long chodun ahe itum han inung hedi inut na pinso hedi pen han kepi pinso hedi nangkangnek dun lo la abang te. Nangtum thu ke an cho bahini ba ta arong chepi thekpi pu itum ke arong chepi thekpi ingnek soi soi lom titi mati di. Alang do abang te katherak, itum therak bom de lo. Ha anung maseng paselur dun tur lo. Ne mehang paklang ri, ne mehang paklang ri, me paklang paklang klet de lo. Hala abang ke hedi akhai lo kam choklem ponoi nahok le kam choklem ponoi hedi epok ajoine kangchir lo plap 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 de lo ne abang te kopo lang te kangchir lo kangchir lo katherak ave thang ave hedi. Guys, kali ma kalang di nangtum nanglitum nangthan tha kangchir ahut koson ma hedi. Ahan abang, ahan abang chome ta pupelo, chono ta pupelo. Han pangvoi lo mane kecho interesting pin itum hedi. Ining cheparong pik an chome chono ta hedi chono pu ta ining chepa-oi-e, chome pu ining chepa-oi-e la. Lam kachingki pen kachethan pon tap lihi lihi alam kachethan pon tap pen nok initum hedi. Lapu ansi an cho chepatang initum mane. Kopo lang de nitum hedi lason lo kaita arni vang ta lapulo nitum ke. Mane nitum ke ning chepa-oi rong pute heno lo mati di si ning cheparong pon bom chepon bom. Mala ne jirpi hedi bons ne jirpi hedi labang de anung thongpik, anung thong-o pusitame di lapu ne ke niri pen apachok pon tam nesi the-o mati di ne hedi hang prak prak pen nesi ke arjulong. Bang alam e bang si arjulongle, nesi arjulong lake mane ne ke nesi the-o ne ke nesi serengpik, nesi thepik an mati di lasi di lake majok along chelang de, ne along sen chelanglo. Jinso meme laphan te hedi ha Nepal asol mata ho. Tame hedi keduk abang ta ili ason hedi kamachongdalo, pa penan pen lo hedi. Asomar the soi sailo. Ne phone kopi pini nang setting pitha do ne bang ne thekthe ne duk chibikok tame hedi. Ana chu chibikok langtha di do. Langtha langtha don marli atum nangkardik dun dun he nang bonai pitha, lason nang bonai pitha do. De bang ne thekthe ne bang karju karju bon tame hedi thekthe tame hedi asap kethek anason ne ta than un bomlo he jirpi pute lason mati di guys, kalima kalang di jirpi pute lason, thek anason chethan bom nangpo. Pare netum ke ne bang pulo an chono chono mo an chethan nang de pulo. Ama amo chethan pe jo nang na an choma chono ho kangchir pu. An da komantu tong kecho ketang de komantu tong than chini pino lam chingki rong ingnek rong enjoy pon rong lo. Ining chepa-oi pu ke hai he delo ladak ke kam keklem long penang mati di lasi. Guys, lasi pini a-vlog abang ke la-an si.